ba ga bisa ura nda nzarfu kaŋ ni ga sarga. وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم. Kaŋ sufura kaŋ araŋ ga du a ra din, a ga ba ga bisa araŋ ma kubay ka sinay nda Irkoy ibarey, cafarey. Imma i ma araŋ wi no, wala araŋ m'i wi. I ma ga ne, bala, iri ga ba Irkoy diya ma ci iri se. A ne nga ci sanniize fo, a ne nga ci zikirullah, kaŋ ci la ilaha illallah. A ne a ra no araŋ ga du wo-ne wo min dame. La ilaha illallah, a ra no Irkoy diya Muhammadu alayhi salatu wassalam, a ne kaŋ borey ga du wo-ne wo min dame. To, ya ga iri ma ne alhamdulillah. Zama fondo no kaŋ da borey go a ra, borey si ka fina. Iri ma soobay ga boobandi a ra. Iri ga ŋwaaray Irkoy subhanahu wa ta'ala ga. Irkoy subhanahu wa ta'ala a m'iri tabbatandi fondo wo-ne yaŋo ga. Sanku fa bine, hay kulu kaŋ araŋ go ga di go tariika ra. Zama Mawlana Sheikh Ahmad Tijani, a na iri Tijjaniyey daŋ goy ibambata. Ifo ci goyo kaŋ ra a na borey daŋ? A na borey daŋ bayray ceeci. Zama a ne kaŋ, إذا سمعتم عني شيئا فزنوه بميزان الشرع. Da araŋ ma sanni neeya kaŋ ay te, wala goy neeya kaŋ i ne ay no n'a te, to, araŋ ma sambu ga neesi nda sariya neesijo. To, sariya neesijo wo, da manti boro caw no ni ga a bay? A'a, sariya neesijo ga ci Irkoy tira nda Irkoy diya sunna nda ijma'u nda qiyaasu, kala a ma koy. Wo-ne se ni ga ne almizanu shar'i. Sariya wane neesiji haray. Ya-din ga da manti boro caw no, boro si wo-ne yaŋ wo bay. A se no boro boobo, Mawlana Sheikh Abubakar, a ne a ga nga kayfandi Tijjaniya kaŋ mana caw. A ne zama ifo se? A ne wo kaŋ ga nga bakarandi a ga ci ni goy hanna kaŋ ni goono ga te. Nga no boro fo ga ka ga sar ni se, ga ni no nga wane goy yaama. Seeku sanno ni may kande deedandi kayna fo. Bora ka a ga ni gar astaghfirullah no ni go ga te ga yaafa ceeci Irkoy ga susubay da wiciri kambu. Ni go ga salaatu daŋ Irkoy diya ga susubay da wiciri kambu. Ni go la ilaha illallah te susubay da wiciri kambu. Hay koy ni go g'i te boŋ zangu zangu. Susubay da wiciri kambu wazifa ra ni go no g'i te mate kaŋ cine a go tanjari nda. Day boro fo ka a na goyey wo sara ni se. A ne i si boori, a ne ma fay day, amma ni no mo haŋ kaŋ bis'ey. A'a, bal borey kaŋ nin daŋ fonda ra bumbo, kaŋ nin kande gomni wo-ne wo, الدال على الخير كفاعله. Boro kaŋ na boro kande ga ne gomni neeya, nga nin kaŋ goono ga a te, nin da a kulu sufuray folloŋ. A'a, borey din wowi, ay wane konnaamay no a ga daŋ ni bina ra. Yaadin ga ni di a ka ni goy hanna ta ni ga ga furu, a nin daŋ fondo, a mana ni no goy fo kaŋ bisa abada, fondo meera ra no a nin daŋ kaŋ ga ci alsilaama fo wowi. Alsilaama wo manti ba, mate ne, manti ba nda cara fa. A manti ba boro beerey wala nda cara bumbo. Irkoy diya Muhammad alayhi salatu wassalam ne kaŋ nda cara wo fasikitaray no. Ni ma ka ga jingar kookari kaŋ ne la ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi, ni ma wow, a ne fasikitaray no. Nin kaŋ ceeci ga tangam nd'a ga wi, ni ya cafari no. A ne سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. Alsilaama wowi fasikitaray no. May ceeci ga tangam nd'a, a ne cafaritaray no. To, فما بالك بأولياء الله أعلى الناس مراتبا. To, mate no Irkoy waliyey kaŋ yaŋ beeri ga bisa borey me nda me martaba? Hari banda koy Irkoy diya Muhammadu alayhi salatu wassalam, a ne, إن الله حرم الكعبة وشرفها. Kaabo wo Irkoy n'a te alfarmandi, a n'a beerandi. A ne, ولو أن عبدا هدمها حجرا حجرا ثم أحرقها لما بلغ جرم من استخف بولي من أولياء الله. A ne, boro kulu ga ba Irkoy na Kaaba beerandi, a n'a no daraja. A ne, waati ga no Irkoy konnaamay se, ni ma barami nda jiga sambu ga daŋ Kaaba ra, ga beeri, ga tutubu. Ma ye ga danji kar ga daŋ a ga, لما بلغ جرم, maana ذنب. Ni zunuba si to boro kaŋ ceeci ga Irkoy wali folloŋ dokkoray. للمؤمن أعظم عند الله حرمة من الكعبة، كما قال الرسول. Muumini follonka bumbo, a be, a te alfarma Irkoy subhanahu wa ta'ala do ga bisa Kaaba me. Kaaba din ga daraja me nda me, me no go ga alfarmandi? Muuminey. Da muuminey si koy ga hiija ga du alfarma fo? La. Yaadin ga Kaaba din ga daraja kulu mo. To, mate no muumini beerey? Yaadin ga a se no wo-din sabbay ganda se, araŋ ma kookari ga mooru Irkoy subhanahu wa ta'ala borey hanney, seekey, i wane janceko. Seekey si ba iri se hay kulu kaŋ na ka gomni. Zikirey me nda me kaŋ seekey n'i daŋ i ra kaŋ ci tariika, istigfaar, salaatul nabi, la ilaha illallah. Seeku kulu mana ne ma ka ga zikiri nga se ce fo. Ka taalo kaŋ go nin da Irkoy game ra, ma ŋwaaray Irkoy ma ni yaafa nd'a. Ka ga salaatu daŋ Irkoy diya ga, a ma du Irkoy da Irkoy baakasinay, Irkoy diya da Irkoy baakasinay. Ka ga ne la ilaha illallahu ga Irkoy bay. Wo-ne ga ci seekey wane fonda, bora kulu se no i ga ba gomni. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, wa ta'awanu alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Araŋ ma care gaakasinay gomni goy boŋ. Araŋ ma care daŋ fondo hanna ra, araŋ ma si care gaakasinay taali teeyaŋ boŋ. Care konnaamay, Irkoy subhanahu wa ta'ala boro hanna fo konnaamay, ni ma a sambu ga daŋ boro fo bine ra, wo-ne harram. Irkoy subhanahu wa ta'ala ma iri tabbatandi. Iri ŋwa Irkoy subhanahu wa ta'ala ga iri wane sanney kaŋ yaŋ iri toonandi borey do. Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma naŋ i ma furo iri wane hangey ra, i ma goro, i ma tabbati. Hakiika, alhamdulillahi, iri na Irkoy saabu. Zama nangu kulu kaŋ iri wane Tijjaaniyey na care margu, iri goyey no ga seeda iri se kaŋ iri wo Irkoy subhanahu wa ta'ala Muhammadu a wane sunna boroyaŋ no. Zama Irkoy diya Muhammadu alayhi salatu wassalam a ne kaŋ: ma jalasa qawmun majlisan lam yazkuru Allaha fihi wa lam yusallu ala nabiyyihim illa kana alayhim titratan. In sha'a Allahu azzabahum wa in sha'a ghafara lahum. Jama kulu no si margu, kaŋ jama kaŋ borey margu i tun ga kar ga se kaŋ borey mana zikiri, i mana salaatu daŋ Irkoy diya ga, a ne kaŋ manci nakkasaŋ hari da nimisay no a ga te borey se kayando hane. Wo-din sabbay ga ne se da Irkoy ba ga borey gurzugay kaŋ i mana zikiri ga salaatu daŋ kaŋ i goro din, da a ba ga borey yaafa. Irkoy diya Muhammadu alayhi salatu wassalam, a ne kaŋ: man qama an majlisin lam yazkurillaha fihi kaman qama an misli jifati himarin. Danga da jama kulu kaŋ margu ne batama ra, nga no borey mana Irkoy zikiri, i mana salaatu daŋ Irkoy diya ga, a ne danga day boro kaŋ margu farkay jifa boŋ no ga ŋwa ga tun ga kar ga se. Kaŋ ga iri ma alhamdulillah, iri wane Tijjaaniyey, manci iri jama nooya. Iri jama nangu kulu kaŋ iri margu iri ga Irkoy zikiri, iri ga Irkoy hananandi, iri ga salaatu daŋ Irkoy diya ga, iri ga care fongandi konda Irkoy subhanahu wa ta'ala ga. Irkoy diya Muhammad alayhi salatu wassalam, a ne kaŋ: ma min qawmin ijtama'u yazkuruna Allaha azza wa jal, la yuriduna bi dhalika illa wajhahu, illa nadahum munadin an qumu maghfuran lakum qad buddilat sayyi'atukum hasanatin. Jama kulu kaŋ margu mate kaŋ cine araŋ margu wo, i zikiri mate kaŋ cine araŋ zikiri, kaŋ manci Irkoy subhanahu wa ta'ala ga ne malayka fo se no a ma ne wa tun ga soobay. Irkoy na araŋ me nda me yaafa. Taali kulu kaŋ araŋ jarga ka ne, Irkoy ne malaykey se i m'i bargata araŋ se goy hanno yaŋ. Yaadin ga Irkoy subhanahu wa ta'ala, iri ga a saabu kaŋ na iri no suuji wo-ne, kaŋ iri no gomni wo-ne. Irkoy ma iri no lokaci fo, aloomar kaŋ iri ga ye ga ka care kubay neewo, zaawiya wo-ne wo ra, nga ye ga du ga care fongandi. Innahu ala ma yasha'u qadir, wa bil ijabati jadir. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.